My country people, e don set o, e don burst like this o. Because you see this Yo-Yo, na very crooked man like this o. So after everything wey e do e papa for this week, early this week, around that kind Sunday, Monday, this man come, e come be like say e come back to his senses. So e come apologize to his father today. Hey God o. Yo-Yo, your wonder shall never end o. You yourself, you no even know wetin dem dey do again o. So you look, so e be like say your head don calm down now, right? Like, you are now back to your senses. So you now feel it is okay to apologize to your dad, right? Yo-Yo, you're a hypocrite. A child that insults his father can never respect anybody. Because this your father, as me not for this your papa, eh, you no go dey this world go marry the person wey land you into trouble like this so. Yes now, because if not for your papa, you no go dey this world. Assuming say when he born you finish, he throw away, you no go get this life wey you get, wey you dey live lavishly, like you dey carry woman up and down so. So Yo-Yo, you a very useless man like this. Because assuming Daniel Edochie insulted you, you won't like it at all. You know you yourself, you get pride yourself now. So my country people, before I enter into the main story of today, if I no greet una, wetin I gain? Welcome to this page o. If you know say today na your first time of coming to this page, I go like make you follow this page and make you comment for this video. So anytime my update drop, you go dey see am gbas gbos as e dey hot. So, and as my returning followers, my returnees, I dey see una handwork. Na God go bless una well well for me, so my country people. So I go like make una carry una joko, make una carry una popcorn, make una sit down with the because the gist wey I wan bring for una today, e hot with the like this. So I go like make una, I dey give una 2K, 2K, small small, so that una go understand am. And if you know say you never still refer your friends to this page, I go like make you do am sharp sharp, so they go see say wetin Yo-Yo dey do no good. Make we dey tell them say no be only for movie, Nigerian movie, we see all those kind of things. Say we dey see am for Yo-Yo family. And make una no still forget say na me dey bring all of una Yo-Yo celebrity news as e dey hot gbas gbos. Na me dey tell una whether the cockroach dey, whether cockroach no dey. And una know say my news dey very, very authentic. So my country people, now into the main story of today. So e never reach 5 minutes where Yo-Yo enter his Facebook page, come dey post about his papa. Now you see this thing so. Make we no rush am o. We go take this thing small small. We go table this matter very well. So he come post his papa picture. He come dey talk all those apology of a thing, say that he's sorry, that he don't know what entered into him. You don't know wetin enter into you. You come dey insult your papa. You come dey talk bad about your papa. Yo-Yo, you no really get sense again o. You no get sense at all. You no get sense. You just dey trend for every social media handle. All online neighbors don dey talk about your matter. Na so bad thing reach your family reach. Na so you say you carry bad head. Kai, my country people, no be small thing o. Una know wetin sup so? Immediately he post am for e Facebook page like this. We the online neighbors come dey give am gbas gbos. We come tell am make e carry e family matter enter inside house. Say we don tire. No be every day we dey go talk about Yo-Yo. Yo-Yo no be the only man wey marry, wey get two wives for house. There are many men that had three wives. They were able to cater for them and manage them well. We did not hear any bad thing against them. But you yourself, one, you no fit manage and you come put two. Yo-Yo, Zukwanike, Zukwanike, Yo-Yo, you're a very, very useless man like this. Now this one Bible talk say, woe to those infidel who cannot take care of their children and still claim about doing good for other people. You go dey do eye service, dey do eye service, dey do eye service. When last you talk about, when last you post Daniel picture? When last you heard from, when was the last time you heard from that girl? When? Instead, you go just dey come online, dey do mumu video with the ekpagari of a woman. Ekpagari of a woman go dey put incantation on top of your head as prayer. You go dey nod your head like monkey wey no get sense. Normally, you no get sense just because say you be human being. That is the only difference between you and monkey. Even monkey sef better pass you, because monkey dey cater for e family very, very well like this. So, Yo-Yo, when will you come back to your senses? Kai. Well, so before I come see this thing, because he tag e papa for e Facebook page. So before I come see, and before I now say, there is nothing I can say about it. You are already a grown man. I can't be telling you what to do. True. Yo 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 is more than 40 years, and they say a fool at 40 is a fool forever. So Yo Yo Yo, if at this age you are, you don still find it a bad thing for insulting your father or for making your father angry, you are a fool forever. Yes now, because they talk am say a fool at 40 is a fool forever. Because if at 40 years you no know this thing, you no know say you go dey respect your papa, so e go give you fatherly blessings, so na fool you be forever. Because for Bible, e talk am say, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Because when your papa tell you make you no marry this girl, you no hear, you come convince am, you know, you come do one or two things. Wetin e go do? The man no go tell you how you go live your life now. No, because he himself don live a life. He get him own children already. He don get grandchildren, so he's already a living legend. So na you know of wetin you go do your life. And after all, even if you mess up your life, e don tire for your matter because e don talk, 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 talk. E no hear. E even come tell we the online neighbor sef make e help am talk, but you still no hear. If your own papa fit tell you something you no hear, who you wan hear? Queen May try talk to you. Oh, that one put you for prayer. Oh, your matter, e no still get sense. Kai! So Yo Yo Yo, na like this you wan finish. Na like this you wan kpeme. And later you go talk say you be Odogwu. Which Odogwu you be? Odogwu, they get all these small, small things, all these qualities, all these things, but you no get them. You go dey know something for your heart. You come tell, you know, you try tell your papa say you big pass am, abi, or you get influence pass am. If not for that your papa, you go think say you go be you this acting career wey you get, say you get am, say you go get am. Or if not for all this, for your papa, you go fit dey get all this contract job wey you dey get. You no know say na the grace of your papa, na him dey give you all this contract. So no be all those things that ekpa garri of a woman dey tell you so. She go tell you, as you go today, you receive contract, you go nod your head like agama lizard, you go say amen. As you go this one, contract go dey. Na because of your father's influence like this, na you dey get all those contracts so. Because nobody go like to see an evil man do good for am. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Zukwanike, yo, yo, yo. Come back to your senses, Yo Yo Yo. We the online neighbors don tire for your matter. Your papa don tire for your matter. Your mama, e don tire. Even Rita Edochie don talk, don talk, don talk. Even Linz Edochie, your elder brother, don talk, don talk, but you no still hear word. Kai! So na like this, this Odogwu wan end so. Na really woman wrapper you be, Yo Yo Yo. Sophia. Yo Yo Yo, na really woman wrapper you be. Kai! So na woman like this wan finish you. He. Hello. Abomination. Yo Yo Yo. Kai! You go just dey come around, dey clip your family, wetin dey happen for ya, dey post am everywhere. Na that kind man you wan be, Yo Yo Yo. Well, we thank God say Queen May don carry those two boys, dey train them very well. If not, they for useless pass you because you no get any good qualities. So, so my country people, una see wetin dey happen so. I hope say una, I yarn the tori for una very well. So if you know say you don still watch the extent of my video, say you never still follow this page, I go like make you dey do am so. So anytime my update drop, you go dey see am gbas gbos. And I go dey wait for my comment section below. Make we still talk about this Yo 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 of a matter. We know say matter no dey finish, but we trust God say there's nothing he cannot do. Because this man, this Judy Austin, this ekpa garri of a woman don really kpeme am. So I go like for dey wait for una for my comment section, make una tell me wetin una think about this video. Until next time, guys, see you guys later. Bye.